Pamiarsa, nyanggra warsa anyar 2025, kahanan ekonomi Bali pacang ngarepin pakéwuh taler pikobet sané ageng. Makatah pikobet pacang dados tantangan majeng calon gubernur miwah wakil gubernur Bali terpilih. Manut pengamat ekonomi Wiraguna Bagus Oka, makatah pakéwuh sané pacang kaarepin Bali, minakadi ancaman era digital miwah teknologi intelijen taler persaingan usaha sané prasida ngusak-asik usaha lokal ring Bali. Satios punika, pikobet sané kaarepin Bali warsané mangkin kajantenang sampun abot, mawit indik leluu, infrastruktur, kemacetan, kanibalisme usaha besar menengah nglawan usaha kecil, narkoba, miwah kriminalitas sané salami puniki durung prasida kaarepin. Satios punika, parindikan pinjaman online miwah judi online sané sayan ngawi krama ajerih taler manados pakéwuh ring kahanan ekonomi krama Bali. Existing persoalan lokal di Bali ini memang sudah berat. Yang pertama itu adalah yang terkait dengan sampah, infrastruktur, macet, juga persoalan kanibalisme usaha besar menengah melawan yang kecil, kemudian juga masalah narkoba, masalah kriminalitas, dan masalah sosial lainnya yang secara akut sudah terbawa selama ini, yang hingga saat ini belum bisa tuntas. Dengan kemenangan Pak Koster dan Pak Giri Prastia sebagai Gubernur Bali, ini tantangannya akan jauh lebih berat, sebab kita tahu Gubernur Bali terpilih ini visi partainya adalah berbeda dengan visi partai pemenang Pilpres. Nah, ini salah satu tantangan yang tidak mudah. Bagaimana menjalin komunikasi harmonis dari gubernur terpilih dengan pimpinan pusat. Mengingat Bali ini tidak memiliki sumber daya alam, hanya mengandalkan pariwisata. Dan sumber APBD daerah masih juga tergantung pada pusat. Belum lagi untuk pembangunan infrastruktur, mengatasi macet, dan persoalan-persoalan bawaan yang selama ini sudah ada. Sakadi sané kauningin, nganutin data hasil sementara Pilkada Bali warsa 2024, pasangan calon Koster Giri unggul saking pasangan calon Mulia Pas. Yéning paslon Koster Giri puniki prasida nyihnayang kredibilitas, pageh mabéla ring kepentingan krama Bali, anggan dané ngangken kantun wénten selah ngarepin makatah pakéwuh sané wénten ring Bali. Satios punika, antuk pengalaman calon gubernur Bali Wayan Koster ring masa jabatan sadurungnyané, anggan dané mapangapti prasida ngwangun prakanti becik sareng Presiden Prabowo Subianto mawinan napi sané manados pakéwuh ring Bali prasida kaarepin. Andika, Bali TV.